Haiken rok nugui mangkana borom ganang David Morasang tini matapari tai cakramang matai rogo thangai kholomoi aroni ha katha rokno golawo dawoi Tripurani simi diliwo himoi thangai Tripura sa rokni jengjal birman kostono diliwo thangai Prime Minister Narendra Modi tei Home Minister Amit Shah no sawoi ti prasa ekote Greater Tripura land ni kokno ba sawinai tei Bangladeshi Tripura wo belai te bangi tongka aboni kokno bo sawinai dakti Tripura ni Bangladeshi rongno broni deso kipli rongna ni bagai okay naro kisa khnawi nai di sir David Morasang tam saka tomoni sini tirthomuk o jagani kathar teibai o koloso o golawo teibai o golano suddho khaika tei bo jagao sini je aigini siri sitini je sini je dev devir ni borno ashirwad nakha goro sini dev devi ni hini mano dangai pha tei mo mayang kupur jobani je murti mangkhong bustangano chungpili jotto basalaija o dangai pha no sini tiprasa bosongni sini tiprasa besongo tak thansa krei jeng hai irai hini jeng khaglayo jeng sak bai sak ang jomati ang deor mang riang ang poder podni salayo kintu ek somoyo dangai pha nongkha sini pura Tripuri rongni tiprasa rongni bo puila sini jononi tei jonok borno srishti korta sini tiprasa rongni hei hini aigini kerang kothoma tei aigini je laiboma obo sawo o je laiboma nok kathang khainani bagai kini or je murti khaijak orni tolab phaika borni yapai khurini orno bo mari jajak o jaga borni ashirwad bo chungklangai ma thon nei borni yapai abo mayong kupur mane ko history rock olai buma rock jeng tiprasa rock sina nango te omo jotto bebak no gola kaisa thomoino